Roy Bakery aputhak Karbi Anglong Autonomous Council lapen hamphang asong angbong kachingvai. Parokwa Medical Guest House along rat aphan prekjam ok arlo keso kelang asai kedeng. Rongkhelan along monit lapen gari chepek un-eset. Kardom, Mid Express abirta kethan abang neli, Vilarbon Kropi. Non arju-ik tha birta angton pen. Roy Bakery lapen Diphu ahithi arni hot hepin pen kakindang chek aputhak, Phaikuni niphai 12 arni Karbi Anglong Autonomous Council Chairman aboha mate quarter along kachingvai padopon. Karbi Anglong Autonomous Council medu mate taxation saikam pen kepha ateng, Phaikuni 12 arni Karbi Anglong Autonomous Council Chairman aboha along Roy Bakery alam ki lapen Diphu ahithi arni hot hepin pen kangkir klak aputhak Council lapen hamphang asong angbong mei dosi chingvai chingsai pado. Chairman Horen Sing Bey, EM Prodip Rongpi, MAC atum lapen Principal Secretary Mahadananda Hazarika kachetongdun amei along Council pen Roy Bakery ahim akulat a-trading license kangthanji alamthe dengponlo pusi Council ahin pen hamphang asong aphan pachini. Parokwa Medical Guest House along rat aphan prekjam ok arlo keso kelang asai kedeng abirta KAT News Channel apherangke Dengong pen birta nangpale. Labangso asai kedengpon along adap porphai 9 apor pen Semson Sing Ingti Chingthur Amei, NGO pen ameiphu Doctor Longki Tokbi, chunbang Bidaram Singnar lapen klembangphu bangphi atum pen chepatirpi ponsi Parokwa Medical Guest House along rat aphan free eye screening, ENT, dental and physiotherapy camp asai kedeng. Labangso asai along number 16 Nomati Constituency MAC Ritesh Enghi pen milur kaiponsi rat aphan se kelangponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi arideng pensi ingpuponlo. NGO, doctor lapen rat atum aphan chorosi klardak alamthe jaipon. বিভিন্ন NGO আছে, যিবিলাকে স্বাস্থ্য বিভাগত কাম কৰি আছে, সেই সকলৰো আপোনালোকৰ ওচৰত অনুৰোধ যাব পাৰে। মই এটাই অনুৰোধ কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলঙত, আপোনালোকে আজি যেনেকৈ আপোনালোকে সহযোগ কৰিছে, সেই সহযোগটো আহিব লগা দিনতো পাই থাকিম বুলি আশা কৰি, আৰু ইয়াত যিমান ডক্টৰসকলো আছে, আপোনালোকে জানে, doctor is treated next to God। মানে ভগৱানৰ নাপাওঁতে মানে আগত ডক্টৰকে পায় আৰু তেখেতসকলে, পেচেণ্টসকলে কয় যে আপোনালোকে আমাৰ ভগৱান, তেনেকে এটা এড্ৰেছিং দি ডক্টৰৰ ওচৰত কাকূতি মিনতি কৰে মানুহে যেতিয়া বিপদত পৰে। যাই নহওক, সেই শ্ৰদ্ধা, সেই ভক্তি আপোনালোকৰ আছে। তো আজি ইয়াত যিমান ৰোগীসকল আহিছে, সকলোকে আপোনালোকে খুব মৰমেৰে, আপোনালোকেতো এনে মৰম দিব জানে, মই জানো ডক্টৰসকল, কিন্তু সেই মৰম আজিও আমাৰ ৰাইজসকলে পাব বুলি বা আপোনালোকে দিব বুলি মই আশা কৰিছোঁ। আৰু যিমান ইয়াত NGO সদস্য সদস্যাসকলে আছে, আপোনালোকৰ ওচৰত বহুত নানা ধৰণৰ পেচেণ্ট ইয়াত আহিছে, সকলোকে আপোনালোকে মনেৰে আদৰি তেখেতসকলক মানে ডক্টৰৰ লগত সহায় সহযোগ কৰিব বুলি মই আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ। Lion Club of Review pen meiphi Doctor Gitimala Patgiri lapen penang an kethe keding atum sitame chetongdunsi mesen pen ardi pidun. Doctor atum pen rat atum aphan ason ason akeso langponbomlo. Lapen mesen adawai heihui sitame pi pajirdunsi mesen pen sai amo dengpon. Non malomso apor aphan dihin apharman birta amo ingtonpon-ik sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Please step in. Malin Showroom. All kind of Karbi traditional and handloom handicrafts and ornaments are available here, along with gents, ladies and kids garments are also available here. Malin Showroom, MG Road, Main Market, opposite TOP. For more details, contact 9435433011. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dinamo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu rongsopi ahithi arni hot hepin pen kangkir kepha ajok Rongkhelan ahithi along monit lapen gari motor chepek un-e set pusi KAT News along birta nangli. Karbi Anglong rongsopi Diphu ahithipi arni hot hepin pen karangkha chek ajok hithipi pen angtan ahithi along monit lapen motor gari chepek un-e set an. Rongkhelan ahithi along monit han kenam kacheto ajok Diphu Manja atovar gari motor kacheleng tora nanglo. Rongsopi ahithi kangkir klak ajok railway station, police reserve, Rongkimi, Lorulangso, Rongthe-ang, Rongkhelan heihui adim monit aphan le langle te langthai ave. Phlikep ra phli angdeng Karbi Youth Festival Tirikam Amei kechengji aphan ajo arni pathik pontanglo pusi KAT News along birta nangli. Phlikep ra phli angdeng Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji aphan Phaikuni 12 arni Tirikam Amei kechengji aphan arni achiklo pathik pontanglo. Taralangso KSA Songtiri asai hem Karbi People's Hall along adap 10 apor pensi Tirikam Keseng Amei pangchengji pusi KSA asameiphu KAT News along birta nangpale. Mid Express abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo. Langbom chak KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.